asan? Nay kay listing asan? Oing damulag. Damulag. Fish yan naman ni damulag. Nanya kay listing mata. Oy ngarong. O rengipan. Oing saging. Oing mansanas. Oing bibi. Oing aso. Oing pusa. Oing damulag. Oing ngasan. Uy, magkanta na ka. Ani. Twinkle, twinkle, little stars, how I wonder what you are. Dali. O yan, mapakaludya ka yan. Magkanta na ka. Dali. Gusto ka kita. Twinkle, twinkle, little stars, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Okay, maganda ka ulit. Kita ka, mamilang ka. Sige. Lolo. Apu. Tita Lodi. Tita Carol. Tita Belen. Tita Liz. Ano ka rin kamunta? Tita Bren? Tita B? Mama? Mama pa? Mama? Papa Jojo? Papa Richard? Nino rin anak ng Tita Lodi? Na? Nino rin anak ng Tita Lodi? Hello? Hi? How are you? I didn't answer you before.